Тамара Васильевна ситиһиилэрин мүччүрүппэккэ иннибит диэки баран иһиэхтээх. Онно онно түмсүүлээх буолуохтаахпыт, көхтөөх буолуохтааххыт, бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөһүөхтээххит, биир, биир киһи төбөтүн эрэ көрөн олоруохтааххыт, бары төбөҕүтүн холбоон, бары бииргэ турар дьиэ кэргэн барыта бииргэ охсуһуохтаах. Үчүгэй үлэ, үчүгэй хамнас, үчүгэй олох, үчүгэй доруобуйа барыта эһиги ытыскыт иһигэр. Ону этэн тураммын мин Баҕарабыт, конечно, Тамара Васильевнаҕа эйиэхэ оҕолоруҥ тапталларынан, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларынан угуттанан өссө да өссө уһуннук юбилейтан юбилей ыла тур, ыла тур, ыла тур. Онуттан мин бу дьоллоохпунан ааҕынабын. Тамара Васильевналаах курдук кэрэ дьоннору бу сайылык диэни билиэхпиттэн билсиһэммин эрэ. Ол гынан баран ол иннинэ мин оҕолорум балтым барыларын бэккэ диэн билэбин. Будя правая рука была. И левая. Хай Толя барахсан, Толя барахсан бэһис кылаастылата. Дьэ, в общем, оҕолоро бардыларын бэккэ диэн билэттиир буолла. Онтон бу күндү мааны кийииттэри Абидар! Ити ким хаҕатай? Василий Петрович саҥата. Василий Петрович сайылыкка саҥата этэ. Онтон Тамара Васильевнаҕа бу сиэннэрэ сайылыкка наһаа да үчүгэйдик кэлэн бараллар этэ. Велена, Алина, Ньургун. Ньургун лоппуйти кэккээн ирдэҕиттэн өрөтө билэбит олох. Наһаа үчүгэй. Онтон олох бу Тамара Васильевна наһаамай кыһыта кыһылааҕа диэн тугуй да. Улусаттан киһини бартын ыгырыдыылаала уонна Манна кэлэн баран олох бу билигин элбэх сыллаах диэн эттэхпинэ. Урукку кыргыттар оннук баа буолбуттар. Оннук кэллэххинэ, ээ, кэргэн эрэ кэллэххинэ оонньоһон туйа. Но Онтон буоллаҕына суох. Онтон ылаттан бу Тамара Васильевналаатыры бэрт үчүгэйдик күн бүгүнүгэр диэри сылдьыһан олоробут. Кинин итэрбиттэрин курдук алдьархайдаах үлэһит алдьархайдаах мин биир сабы бииринэн туппакка бу аҕыс уоммун туолбут аастым өссө. Ону буоллаҕына ити буола олох диэн иннэ диэн Асыырда түө чааска. иннэтэ оҕолорбот. Оҕонньор даҕаны миигин бэркэ убаастыыр этэ кырдьык. Килиитим, килиитим диэн ааттааччы. Биирдэ да хаҥара мөҕүллүбэтэҕим. Кытаабатаҕым. Патаҕа да. Оҕонньор миигин дьэ бэркэ килиитим диэн дьэ. Ити Аркадий буоллаҕына онно это бу хойут буолла Таах эһэлээх эбэтиэрэ таахтаан таах манна эбэһэтэ бэс Туохка дүкүөччэх диир. Аны мин эмээҕэ охсобун. Манна үөһэ таххар диир. Алдьархай, алдьархай таах Атаах тоҕо буолла ол эһэтэ бити баар. Эһэтин оҕото бу. Олорор оҕо эһэтигэр эһэлээҕэр кэлсэ. Билим бардыйтта. Нача хартыска түһэ барабыт. Онтон дальше Павловна тылгын этэ. Ырыан бэлэмнэнэ. Эргэ ытыктабылын ылыаҕын ыллым. Эн эдэр эрдэххиттэн үлэни үгэр таҥара оҥостон, өрө тутан, күргүөмнээх үлэҥ быыһыгар биһиэхэ кыһаллан, хас биирдиибит кыһалҕабытын үөрүүбүтүн үллэстэн кэм олох суолугар таһаартаабытыҥ. Бу үөрүүлээх күҥҥэр эн оҕолоруҥ сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран махталбытын этэбит. Эн сылаас сыһыанын, минньигэс аһын, итии тапталыҥ билигин даҕаны сиэннэргэр, хос сиэннэргэр күүстэргэр күүс эбэн, сэниэлэргэ сэниэ эбэн улааталларыгар көмөлөһөр. Өссө да өр сылларга биһиги истиҥ сыһыаммытынан угуттаран ыалдьыбакка, үөрдэ-көтүтэ сылдьаргар айыы, айыы санаанын арчыланан, сайаҕас санааны салайтаран, сүһүөҕүн үрдүгэр сылдьаргар баҕар Наһаа бүгүн үчүгэй бириэмэ төрөөбүт биһиэхийбит. Тоҕо дьэ күһүн бу ас оҕуруот аһа идэһэ кэлэр. Чэ туох баар аһаам үчүгэй бириэмэ бу күһүн кэлэр. Ол иһин бу күһүн курдук кини бэйэтэ наһаа үчүгэй, наһаа үлэһит, туох баар барыта киниэхэ ол иһин билинэбит. Ти бу туохтарга да көрдөххө, онуттан бу били этэргэ гороскобунан даҕаны Ити үлэтинэн да көрдөххө, оттон бу кырдьык биһи эһэбит кини аҕата Быһыкка оҕонньор Баһылай Дмитриевич бу түөрт оҕоттон бу маны бастаан Ньукулай батта. Онтон Тамара Васильевна оттон Дуня оттон биһи аҕа Ну бу билэтэргэ үөрэҕэ суох түҥ былыргы оҕонньортон бу маннык кыыс төрөөн дьиэ-уот тэринэн Этэргэ дылы, Баһылай Бөтүрүөскэ кэргэн тахсан, бу оҕолорун төрөтөн, кинииттэр кэлэннэр, күтүөттэр кэлэннэр, сиэттэр кэлэннэр, хос сиэттэр ити барыта оннук халҕанан барда, дьабат да. Онно таһынан этиэм этэ бу ол үөрэх оҕонньоттон бу кырдьык уордьаннаах кыыс төрөөн. Этэргэ дылы улуус бочуоттаах гражданина буола. Этэргэ дылы туор орто үөрэх ылбыта буоллар, үрдүк үөрэх ылбыта буоллар, баҕар олох ыраата аҕалар эбит. Оҕо чахчы эбит. Чахчы буолбатта. Онно наада туох диэн Туох диэн Тас делали Тас диэти билин да бар бытык диэ. Ортууда бар. Онон этиэм этэ кырдьык ол бу биһи дьиибит кырдьык ол Туохтаабын эптэ хараастаабын туох баар ити клиптары көрөмүн ытыа ханаам кэллэ этэргэ уота кии үөрэр буолаа инне били былыргы хааскалары көрөн туохтары көрөн аҕабын көрдүм күлүөппүн көрдүм аймахтарбын көрдүм ите киэсэ бар бар элбэхтэр буллабат да на хайдара киһи историяны көрөн историяны киһи ханаан кэлэр история Ититик истинник эҕэрдэлиибит Соломоновтар дьиэ кэргэттэрин аатыттан. Биһиги бу эдьиийбитигэр бу сир үрдүгэр баар саамай үчүгэйи, дьолу, элбэх үөрүүнү, доруобуйаны, туох оҕолоруҥ, сиэттэриҥ кыһамньыларыгар сөтүөлээн, үчүгэй баайытык олороргор баҕарабыт. Отон бэйэм 88 сыллаахха ыал буолбуппут Аркадийдыын. Эдьиий Тамара биһигини бэйэтэ үчүгэй баайытык ыал оҥортоон аһа Баһылайдыын. Иккиэн наһаа үчүгэй бу аймахтарга түбэспитим, кэлбитим манна үөрбүтүм-көппүтүм. Саҥа Ульяна бары биһиги сыбаайбалаан үөрэн-көтөн ол ол курдук биһиги эмиэ олорбуппут ыал буолбуппут 25 сыл буолла үс кыыстаахпыт ой кырдьыкпыт 25 сыл олордубут кырдьык онтон икки улахан кыргыттарбыт туох улахан кыыс үлэһит орто кыыс студентка иһин бүтэрэр уонна кыра кыыспыт быйыл алтыс кылаас Покровскайга олоробут. Дьиэ-уот тэринэн олоробут. Таас ылбыппыт аһа ити атыласпыппыт хас аҕыс сылынан атыласпыппыт. Уонна туох Тамара Васильевнаҕа сотору-сотору сылдьан ыалдьыттаан манна үчүгэй баайытык мөҕүллэбит наһаа наһаа үчүгэй Ол да үрдүнэн бу оҕолор эмиэ бэйэ-бэйэлэрин билсиһэннэр үчүгэй баайытык туохтаһаллар, билсиһэллэр ото. Тамара Васильевна наар кырдьык барыта наадалааҕы этэр, сүбэлиир эбит. Биһиэхэ үчүгэй баайытык хаартыскалары ити мунньан били кийииттэр диэн, били семьяларынан диэн киниэнэ барыта уонна туох баҕайыһа кырдьык темалаах баҕайытык, бэрээдэктээх баҕайытык кырдьык ылар эбит Тамара Васильевнаттан. Ону табыйтииһинэн биһиэхэ биэс олбох тигэн биэрбитэ, онтон сыл аайы ыһыахха дьэ кыргыттарым дьэ олох Тамара, эдьиий Тамара били бэлэхтээбит олбоҕун дии дии олох хаһан бары ханна баҕарар тутта сылдьабыт аһаа наһаа үчүгэйбит. Уонна оттон тугу этиэхпитий эдьиийдэрбит, убайдарбыт бары эмиэ үчүгэй баайытык Тамара Васильевна бу чугас дьүөгэлэрэ аймахтара эмиэ үчүгэй баайытык олоруҥ, этэҥҥэ, доруобай буолуҥ. Тэһийбэтэх күннэрбэр дойдум дьонун буламмын, дьоллономмун үөрэбин. Кинилэрдиин миигин көрсөр ийэ салгын сиккиэрэ, Хойуоттоох өҥ хочо налҕатын сипсиэрэ, Дойдум дьоно дууһа баранньыл курдук ыалдьыттар, Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа баранньыл курдук ыалдьыттар, Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Эҕэрдэлии сыдьаайар истиҥ чугас мичээрдэрэ, Илгэ алаас сарсырдатын илдьэ кэлбит курдуктар диэн ити еще байтык Тус олохпутун оҥосторбутугар мэлдьи сүбэ-ама, күүс-көмө, өйөбүл тирэх буолаҕын. Уйаҕас-сайаҕас сыһыаныҥ, үтүмэн үтүөҥ, өҥөҥ иһин сүрэхтэн бэйэбит сүгүрүйэн туран баһыыбаластыҥын, махтал маанытын этэбит дииллэр Тамара Васильевнаҕа оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөтэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара, бары чугас дьоно. Кэлин манна. Орону ханна баар батареяҕа да? Ханна баар? Биһиги оҕолорбут оҥорбуттар. Антон мен Спасибо. Күндү эбээбитин төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, хаһан да ыалдьыма, өссө да уһуннук дьоллоохтук олороргор. Күндү эбээбит төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, ыалдьыма, эйиэхэ курутун көмүс күүс буолан Курутун оҕолорун үтэ сылдьа сытынар сиэттэрин, хос сиэттэрин уонна эн биһиэхэ бааргынан биһиги киэн туттабыт, биһиэхэ курус оҕолор буолаҕын, эн бааргын баһыыба. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Тамара Васильевна. Happy birthday to you. Биэс оҕо. Манан биһиги аҕаччы репортажпыт бүтэр, барыгытыгар баҕарабын дьолу. Бары үчүгэйи. Топ-топ Пока. Да.